Donmarli atum, nanglitum aphan aphrangsi kardom pajir-iklo. Pini abangke school hem pen neli ta hem chelik der klui ason lo jo, athe lapu Volongkom Aji ahavar anatthu, pini Ruve Kiyang, Boruve pule pudamdet choklo pini abangke, athe Ruve Kiyang theparpik chenam. Longkreng ajo lapen hidi ajo bithe lang kave adim ta lang dopetlo, pini arni abangke lang kethe arjele nanglitum non hajong thekpon-ik longlo, theplit plat anlo. Si neli ta pini abangke arve mantu si hamji ma pu chonghong rong rong pen masapso hem chedam bang len-ik chetlo jo. Lapen pini ning karong alam lalo, pini abangke Wednesday, urmi durmi thelang arni. Pini abangke ilitum Karbi pining sumpot Chingthang pensi office bithe mate school, college, pa nahok sitame la boreng marse keklem atum anke pini ke ilitum methang jongjung pining sumpot chepindeng pensi kedam nang arni, lasi nelitum ta pini pen apangcheng-iklo. Lahenlo donmarli atum. Pamu pen arve kiyang non puta jangbom lang. Lapen aphi ong kecho ong arve kiyang ta lang-ik tha donmarli atum. Champlak anlo. Tovar bithe. Chingkrong along arve amu keklo arje pensi nangtum chini-ikpo, pini Volongkom Aji anatthu arve kiyang theparpik chenam. Si lapuson thak arve kiyang pini arni kopu konatthu ahavarsi ketheparpik kedo ma, pachini masi chuning rilo. Labangso CC block atovar lake ladak Mekbi athoi anatthu CC block lo, non kabanai ponmi atovar along CC block. Sorkar atum aphan choro nangji, ningkan pho mate ningkan throk aphrang lapuson tovar black topping lo mate CC block kave ajoine kedam kevang la chala apor ahut akesung penang an chechak nanglo, dak lo nangkethan kevang asar atum lapen lo kacharliji pu inglong pen kevang osomar atum kedam kevang penang siksaklo. Sitame pining aningkan abang labangso CC block atovar ketangpon pen isi akerap mate ale longponlo. Bang hidi lo pini arve kethe ajok, hidi anta langdopetsi hidi adoratin lang theplit plar arjele lo pu abang kongjuk kongthoi anglong-iklo. Lapu abangke ladak Mekbi athoi English LP School pen, Pathartumung ME School pen, Basingkro English High School kedam atovar-iklo donmarli atum. Bangso CC block ha school apar an ta le-ikpon-iklo. Si sorkar aphan chorolo, ko-ansi puson tovar atok ano padevelop-etji aphan, athe kachingthurthe amo non pura dopiklang. Donmarli atum, pini Volongkom Aji ahavar anatthu arve kejang theparpik chenam, lasi lang-ik tha nanglitum kadokave ta. Atomon pen arve pen. Si kaprek kaprek ahavar anatthu koson ane, sita pini hithi arni mate durmi arni ladak nelitum ahavar Volongkom Aji anatthu arve kiyang theparpik chenam nanglitum langpon-ik tha. CC block tovar lo, lo melitu la non akimi.